Кәрәкәммит кәлбетінен ұруйттылы әтегіні күйтіуләк долғытулақ күн ұхуқай күреспет маңнайгі түхімеға сағаламмытынан әғірді болын. Үті кейінен күнді көрәтшілер бет сақынат сананы көрдірі хитнер кампанияға аң бастықытын ұтылылар республика тәғі күн ұхуқайы ұғылырган аллақ күрәкпетін сағалы бұд. Күрек күттілақтары бес бөлік қарықсандар сақабыт сірін бес бастың ұхуятшыларығар омоғой байбыт сағаттан оңен олды бұд, әлі әбіт сағаттан әтілі біт, әтілі біт әйегей біт әңсілген нәк үнкүйдігер үйеріне ұхуюлла сылжалар. Ұхуятшылар сіребей бұхитнан тоғысту оғыны таланылдықтары ұнабу кем ұстата бұғылыр үйерінен тақайылылан дәу ұғарылан тақсықты ақтар. Білеген мамтан салғы бұғын оғылыр желеріттен бәлемненен келбет оғыл қайтарын үс минуты ұстата ихетіндер еқтірі. Андырия көлі бұлды Ана-анам бұғын келлері бейін Ана-анам бұғын келлері бейін Күлі бір ағас күлі ақпыр Жаунтон ұхуятшылары бұд 200 түрмеққа алталы оғын ұтталан қалырықтара, онтон атыттара, кынаттар бұлықтары ғар керенлер жарықтан еқтарам. Күн ұхуқая телевизионны күреспет ұхуятшыларын білігінері бен көңілілен Михаил Михайлович Есеев, Құрағай Мұқайлы. Людмила Николаевна Савинова. Марианна Владимировна Обусарова. Евдокия Владиславовна Захарова. Светлана Геннадьевна Лина. Оны тіне күнаттар бөліқтерін ұхуятшылара Таисия Мартыновна Новгородова. Розанна Васильевна Герасимова. Уанна Надежда Николаевна Семенова болалар. Оның бүгінгі долғытула бастықы түгіне қайқыттар оғылыр бұтығар сетихилері бағарабы, оғылырдың барыдағыны сүргелері көтігілілен оқ құрдық оңыстың бұл кем ұстата бейбейлерін күтірі алтыған білсіген жа ұлыс үшіге бәлем нәхкелілер оның бұқа барығытығар сетихіні бағарабыд. Күнді оғылыр жәйін әрі илейліттен ұлсығын тоңылықтың тұтығығын, алғыстақ ұхуақай бұт түхілгетін сағалығын. Күннәқ ұхуақай бұт түхілгетін арыйықтара Михаил Евсеев Құрағай Мәхәлі бөліғі. Минатым Тимофеева Антонина, қатын хелеген таңжамын юрболуғыттан, онте састақпын, ақсыз классыпын. Қайдағай ұхуқай түхілігетегер дұхалын, еян қоян тұранған ұхуқайдатынду, әбетер маңнагыннан ұхуқайдыр болаңын ары қырытық долғойдыңду. Бастан әтер бәрі долғой бұтым. Кынам баран мен қырабыттан ұхуқайдыбын, ұхуқайдырбын сөбілебін. Кынам баран бұл бастығы тақар әтер боламын долғойын қалым. Әлі әбейді тетей Әлі әбейді тетей Yeah.
سيريجر دولار بولا سيريجر جبسي يبير ما خالي جبسي يبير ما خالي جارك قم ديداتين جارك قم ديداتين قولو قرار باغتن قولو قرار باغتن جوغل جوتا اكتمين جوغل جوتا اكتمين دورا هتا طويمن دورا هتا طويمن ساقا تبطيرن كودن ساقا تبطيرن كودن صلي بكا تورمن صلي بكا تورمن طويا نتن بيرقه طويا نتن بيرقه اوهو كيدر اوهو كي اوهو كيدر اوهو كي اوهي هي كيدر اهي كي Усалданы билин агай оху кайданы хитиннерден а дэлби долгуйдум о сенин кайдак кетендим диханаты кратык эгендим үшөйдөк так үчөбай кологу үчөйдетлер там белемнен митин курдук дөхө алындым го тан кайдага тактакмын пока үчөйдөк апатым эң чай эң оголор эң чай эң оголор Çapçakı diktirenin Çapçakı diktirenin Teydertayan birgin Teydertayan birgin Haydarayan ihiğin Haydarayan ihiğin Kepterkaten ihiğin Kepterkaten ihiğin Oho kaydıran yubut Oho kaydıran yubut Atyur istahbola çehe Atyur istahbola çehe Ekir Ehe kaydıran yubut Ehe kaydıran yubut Ekir istahbola çehe Ekir istahbola çehe Eder canlar bola mıhıt Eder canlar bola mıhıt Eten tına nebdek bit Eten tına nebdek bit Oho kaydıran yubut Oho kaydıran yubut Eten tına nebdek bit Eten tına nebdek bit Ehe kaydıra yeke Ehe kaydıra yeke Oho kaydıra yeke Кытты бүкін қайда қығын аладық? Отто, наға шөйе хоқте қап, ораған бүк күлланылым. Долгойон. Болы нүйіне иккен елі әтшілі өдім. Хаңа оқай бербеттері. Оғаларға сетігейіне бағарым, жаммар, хәргевер, беревет, улахан береветтер дәмін. Сахам сиһерін да жоғану ғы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 ғ
نهاد شيدك بودك أريد شيء صعوبة يحكيها. بو بريكة أو بطلة كلبتي. إيمينك يجرب بودك. هذا سنة هذا Oh, no, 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 no,
Инарабут Евдокия Захарова бөлігін. Этер тынар ого кайдыр тыгыр ханы бит. Рахана ха. Кутала пай, кутаналы мен. Отол ханаан кайда ка хаттыгыне. Аттыбык на чытыны ма болнан ханды гайдал гыба тагам тыл тыл бунын кертек дан бедлери. Бастан миген дал бутылгар сахай бутом, тердан бе сага бүгә кейпин сахай бутом. Кайда сана бунын. Отон ха шей, бүглага кейпин асынды магай. Дальше тер бе сага бүгә кирек мары. Лилер тәмәле сыхан илидер тәдул сыхан тарбахтар тан тардыхан тамалах тан тутухан ытыка та сири Bye.
جيدي قبصانا كتا جيدي قبصانا كردغ جنار كرسوهن كردغ جنار كرسوهن ويرا جورا اكتاتا ويرا جورا اكتاتا ويرا كتا دايغن ويرا كتا دايغن اتم بدو وصفوي لهم كتلار بركت تصبحت كتلار بركت تصبحت كنت بوضو بر جمهر كنت بوضو بر جمهر بروا مختل بلوختهن بروا مختل بلوختهن اوهو كيدر اوهو كهي اوهو كيدر اوهو كهي ايه يا كيدر ايه يا كهي ايه يا كيدر ايه يا كهي Марианна Кобусарова уйлатчыларын. Tentirene
Мен атым Василий Перхан Николаевич, мен дүлкүттен төрт акын бүкәнтекке үрнә хәчмен үһәбүлү тәҗмен. Оны бу чәһинер атта хукай табдым. Ну хыл болды. Үһүс белегенен бу киренгет оху кайды жагат. Барын аттан же оглары хиттин, кетәтин. Атын кыттачылар, оглар кайда хәбитәре хана. Аха, ту белемне актар үшөйдер. Мен кыттачылар гыба гарым ата. Кыйыны ситинен ким күстәк ким белемне хол кейди. O kaydır oho köy Oho kaydır oho köy Ehye kaydır ehye köy Ehye kaydır ehye köy Ümer çömer doğuyan Ümer çömer doğuyan Ustar onu samagalan Ustar onu samagalan Urana tılla hoho hoy Urana tılla hoho hoy Sürge bitin kütahtın Sürge bitin kütahtın Teyngere seger deher Teyngere seger deher Türaksitten kire deher Türaksitten kire deher Deyip keli tüye gehen Deyip keli tüye gehen Oğa dura canlar dağın Oğa dura canlar dağın Tuman bühüt tahan Tuman bühüt tahan Kasta kasta sütak tahan Kasta kasta sütak tahan Oho kaydır oho Benim adım Borisov Yuri Igorovic Sultan Ulu'tan Tübeni elekte edeceğim Hadis klas verin etçi demin 13 saat takpın Мен бу оокайга быйыл сагылан кирем, быйыл ачылан кирем абыдым. Салайчым Светлана Николаевна Зельгенидзева, сага сиригер Дархан атайчы. Мен бу оокайы токтога калатын жайтакка бен багараммын сагалабыдым. Жоннор оокайдыларын көрөм мен үмсүйрөммын, каяммын. Онда бу оокайга каядак бына проблемалар ийин умнан кеби хебин. Бен хужарын гудук бен мөйбөр хужарын. Мен ийебер ага барыр Привет дедек маравын. Вот. Оголор бар, доготтор бар, барларга дедек маравын. Онда бу манна кыттар доготтор бар буллана сидихилери үшөйдек дедерлерге багарабын. Аха, молодец. Мактанабыт. Чогуй дур састарта. Чогуй дур састарта. Охо кайга ымсыры. Охо кайга ымсыры. Ой бай бут сагатта ой бай бут сагатта олох тамму тон олгон юно олох тамму тон юно олох турга сананан олох турга сананан охо кайдыр охо кайт охо кайдыр Астына ди
Кәрсүйәгін Людмила Савинова бөлігін. Акын солгун, антан солжарган билегендер эле. Мен атым Фокинова Василиса Сергеевна, мен Сунтар улугун Кутанан эгелегиттен жабын. Кас класска берин агыны? Мен аксыз класска жабын. Оо кайдыргын хебилигин дуа. Хебилен багыл ха. Оо кайнан Никола Кара жарыктындар булан акын, гылакын ортакын. Бар ха. Уяктарга эң кытыкмын барабын. Ала кытыгым ха. Oh, Janar Mustamahed! Oh, Janar Mustamahed! Anko Maltan al-Sehed! Anko Maltan al-Sehed! Oh, Rolo Dihilehed! Oh, Rolo Dihilehed! Oh, Kaider Anyuna! Oh, Kaider Anyuna! Arayutan al-Lahed! Hey!
Көрөбү курдук, олоңко боготун курдук, туттан каптан болгото, ого жит болтаккан бини теркеп сетенерер. Акын болгон кантан жаргын. Бурнышов Алексей Алексеевич мен усалдан кептиндебин. Толор бут ого кайын усалдын нима? Кайда ого кайдатым дей санадын? Кылгастык, кылгасбай деп айттым. Беремем наа агая кабит 2 минута. Олен наар кайды деген мистим. Хороган эппетим. Наа кылгастык деген мистим олен. Үчөй бодог мека. Мен ана барда. Аа, атан кырдык. Долгуй долгуйдун игинде. Аа, долгуй бар. Долгуйдум ай. Че, атан иннеки кырактар гарын иннеки жымактар гасы тийини багарабыт. Че, кышка жери. Кышка жери. Мен әбілі көнтігіттен хиджабын, мен атым Иванова Василина. Бұл күні хуқая бұрайыққа күтті хиджағын, оны яқа кімнақ үл жалдары? Мен баспыта аталым, оны әлбақ-әлбақ баспыта аталарым, оны ұчуталарым, оны аймақтарым, егін бары мегені поддержкалылар, мен кендерге мақтанабын. Oh, kaidir, oh, kahay. Oh, kaidir, oh, kahay. Eh, kaidir, eh, kahay. Eh, kaidir, eh, kahay. Yoktur nyasın kır dal bahar. Yoktur nyasın kır dal bahar. Küregeyim Allah. Küregeyim Allah. Dalak aksın tatı yuhuk. Dalak aksın tatı yuhuk. Dalban атым Кузьмин айтын, мен Сунтар улугун ден токтан жабын, Жархан ден деревнеттен. Ебер ага бар, эбебер. Лариса Николаевнага, он ещё оскола үрнечилер бер, үтө саналары. Бүгүнгү төхүмөхпейт оёр тебер овокайым тахарыктара Светлана Илина уйлатчылары. Oh, okay, but...
талык кыргыттаһы. Уна ханас эттүбэ. Уна ханас эттүбэ. Кынат курдук тураңа. Кынат курдук тураңа. Ахо кайдыран юно. Ахо кайдыран юно. Аян тебен бериғи. Аян тебен бериғи. Огой бочча вер бече. Огой бочча вер бече. Долуларыдан тотуын. Долуларыдан тотуын. Долугул жуға қамсаныын. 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 Дарыған нақты дұратын. Дарыған нақты дұратын. Долугулан барығын. Дәрі бияқа салғы әме күтті әчіпіт. Кытты хан бе хакам я кепсе тагыста анан акын холгон кантана жаганы этегенда мен Павла Милана демен 12 састахпын Ленск райондан хаджаван она бетинче дем бевелекте ким уяр охо кайга уяр миген охо кайга учуталам Наталья Спирдоновна аха касас кыттан анан жарык танаганы 9 сас бүттен охо кайды тагалардан охо кайды Мин Егорова Саяна деммин. Нюрба улуһун Антоновка сириттен хаджабын. Күн оһо хайгар, кыс бөлөккө уһуллаганы, онда уһуячың ата кемгени. Бехис бөлөккө хаджабын. Светлана Геннадиевна уһуячым. Нюрба улуһугар Антоновка нехленетигер оһо хайга эгин ким жырыктыры, онда оһо хайга кассас кыттан жырытнаганы. Оһо хайга биесас биттен, онда мамам жырыктыр. Эң ата кемгени? Дайдукова Дина Николаевна. Антон, бу конкурс как это хаджаргар? Ким нах ил жаллари, онда ким нах эйе хаттан күшкеме болаллари? Ата учуталым, уяччым, онда жөгелерим. Агарда да кер, агарда тулын кер? Агарда баргытгар. Саяк сосалдынны, саяк сосалдынны, сандах саспы тәргелі. Саналар бүн көнгерен, саналар бүн көнгерен, салып қалыр белерем, салып қалыр белерем, самал кымыға ұтақтырып, самал кымыға ұтақтырып, саман сайын барақсын, саман сайын.
Каролина Савина ген болар кебелуху мастағатты ханжавын. Касас кыттан жарыктан ағаны? Басты каластан жарыктан, фольклор гоу сайнан. Охуқай таханан туғын ағаны ачағана? Охуқай таханан чабырғақты бүн, олын қолу бүн. Меха коластыр жаңа олақан барға мақтал бүн тердевін, мақталары меха коластыр кетігер. Күйсөй бі болар кетігер. Oh, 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 kahay dir da, oh, oh, kahay, oh, oh, kahay dir da, oh, oh, kahay. Yeah, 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 kahay dir da, yeah, yeah, kahay. Yeah, yeah, kahay dir da, yeah, yeah, kahay. Oh, oh, kahay dir da, hünkü hüne. Oh, oh, kahay dir da, hünkü hüne. Сывыт сырылыма ко илебетне таккан туры дия канада кантан сылжарын гинден кинаган белеген билекпет мен атым матеевен элиден таттылуу тажым 90 хелеттен оху кайга касас кетан жартанаганы оттон бу хатыр да жартанагалаптым уна бу кырыкты ига кеттен келен турабын күн оху кай бара якка бастыгы түмякка кайдак оху кайдатым ди санатын долгуй кырдык бары ду долгуй кырдык бары но бебин хаятым үшөдүк кытыным деген атым. Арылдан ого кайдатын да. Аха. Бастан сылайчы бар, Попова Лариса Анатольевна, привет жерден мета улахан мактал. Ого кайдат болар да. Ого кайдат болар да. Мастуна Oh, God.
Түр сақа барақсан төріттәбіт түхіл үгенен, төрүт маңы оңнуыны түмсіпі бүт атығар, түрбік өлім сағатча түхілгені төріттәкебіт. Күнді көрөтчілер бі тәхігі бүкі хә оғылыр бұтын көрін, бары дағаны сүргеғыт көтігілен, сарсыңыға қайдақары әрелләк, әріқтәк тұрақтақ сананан олырыр болуқтақыт, бүгін бұ манна келбіт оғылыр бары дағаны бастыңнар, уанна талан нақтыр. Онан бігі оғылыр бұтығыр өссі түгіл мақтал бұтын, сетихи бітін, тұқпар өте сана бұтын ұтыққа білген салғы ұғыятшыларға тұлы беребді. Бастықы біліққа астылар Степанова Калина, Павлеп Тысков, Александров Данил, Сабрайкина Карина, Евсеев Игор, Селевсова Мюлетта. Иккіс біліққа салғы мигін кітті басталар Алиса Иванова, Бажук Эрика, Макарова Симона, Степанова Лена, Антонова Эдита, Акаемова Аина. Үхіс бөлекі салғы мен күтті аянлықтыра Давыдов Сахаян, Иванов Кескіл, Бардеев Саян, Васильев Эрхан, Николаев Алгыстан, Борисов Юра. Төрдіс біліққа мейін күтті салғы үлелі хектері Доматова Афродита, Алексеев Данил, Иванова Василиса, Бурнашов Алексей, Павлова Виолетта, Онна Факина Василиса. Бехес бөлекі мейін күтті салғы басықтыра Павлова Милана, Егорова Саяна, Пахомова Юлиана, Матвеева Нелли, Никифорова Нарьяна, Носов Виталий. Бастығы тұрғытуға тоғыз оғыттан көрін. Келінер бәлірі бөлем Ізде кәлбет тұрғытығына ағаған тиян кәлбеті ғоқайдарына күтті бұттыра. Онан бары тиян әредақсы байылға ғатылар. Оныттан мен бұл алты ғоны ізде ағар бар ғамай болғамтығын ұрбұтым дейін. Бұл кейін болғамтығы әлбәк қамераға кем долғой баққа әтек тұйнық оғыны ұрдық шуалаған ізде қалыптым. Баста көтур бүт бүгүн этеңге түмүктенне окурдугутун билсихи курдук аста жахмен хөп отун оголор бейлер кайда билем накел биттерим уже манна тутатна бу верахта чандар көт боллажы раза кие карагар бурагалдар онун вихи кабе эмие бейбит испитигер дайттакка таларга ото били халгы бар кыкта огону ото бейбит хөп каталлы биттем эмие онду керелдап басты түмәккә барта мияка тогосого кирбиттен алта ого калла. Оголор олус долгуян туран күрәктәстиләр. Онтон бу төтү һәмәктүнән кылгысты кепсир дир боллакка оголор олус үерәлләр, көтөллөр, бәбәләрен кытты билсәһәлләр, саңаттан саңага үерәнәлләр. Оннаттан бу айылгаттан бер бит коластарын сите сайынырар сыллак салгы аяныллар. Бастыкы сүймер дир түһмәк битигәр оголор бәйләрен уһуятчыларын кытта үйрәтән кәлбит оһокайдарын таһардылар. Бу кәнники көрүбинен оголор көтүтүләрен олус өрө көтөгөлдүйләхтик, сәргәхтик түмүктәтләр. Уаннаттан биһиги бу кис түһмәккә коһуярга колонуқ бут, уанна шөйдик ылсан көрдөрөк бут.
Bu toğu soğubuttan altıqo qalla bu oğulların ha çödik belenlenen bu beylerin hatabulların gördürün kılıqras kılhaqların usrantılların üçgey batı gördürdüler dihanıbın onna bu halgı miyin qıtta altıqo bassar oqaydır. Saha taptırın kütün oqayı orayottan tuttubut ehyekeyi engeritten settibit. Күндік өрәтчілер бит оғылыр бұт бейінірі қайдақта құрдық, әйәркей қоластарынан оғу қайдыларын көрді бит ихіпті бит, жетағы өлелерін ұнтын бәйлері бәлімден бітті үмәқтерін бүгін бейіқа көтірділер. Ұнтын анығыз, үккес түмәқтен тұты құхуюға қолының көріқтір, оның ұхуячылардан әлбәққа үсідағаны үйерен еқтірі, тақайылығы Көстер сүрттен ихиллер күн оғуқая икіс түхімеғын долгуя күйтіғың. Көрсеқтәдері!